Zavře, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Projď to ještě jednou. Zložíš, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Projď to ještě jednou. Zložíš, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Projď to ještě jednou. Zložíš, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Projď to ještě jednou. Zložíš, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Projď to ještě jednou. Zložíš, dostaneš po papuli a padneš. To tak bude. Ty si dobrý. Prídem k tebe, uderím ťa a ty padneš, kámo. Jo. A vzdáš sa, tak jak sa vzdávaš, keď dostaneš po hube. Jo, proč ne? A môžeš ťahať železa, môžeš robiť, čo chceš. Ale to už tady bylo, to už tady bylo. Bojí sa v tom postoji, už teraz sa ma bojí v postoji. OK. Keci, vidíš, zase keci. Ale nebude to zase nejaký obýbání tam... Videl si ma obýmať sa? No. Dobre. Dobře. Je to blázen. To je blázen.